Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Amaonera Mibawa television. Tsiku lano linali banji, ntchito inali banji, ma business amayenda mwa mtundu otani. Program imene timakamba nkhani zokhazo zimene zofufuzidwa bwino komanso zolondola zokhazo kamuna mu studio ine dzina langa Happy Kasenja Banda. Koma ndili nawo mtu mkulu amene amazukuta nkhani zonse muno mu studio Steve Kondo Banda. Ndakulandirani mu program imene. Wow. Nditu masiku akupita Christmas ya sala pamono. Christmas yatalikira kusanamiza. Christmas ya sala pamono. Yeah, ndipano. Saturday November. Yeah, Christmas ya sala pamono. Yeah, nditu taanze kumaso mtokozo ndalira wenepo. Podi na program ino pano pa Mibawa television. Oh yes. Nditu. Timati creativity that does. Timu yatu ya mpira wa mai. The scorchers. Yes. Timu ya jira za pindo kwa mbili. Zia mihira. Oh yes. Ndiyo tamanyazi. Sizoma kanika timu ya bambo. Kodi mwakosa kujita compare adwa pa Sunday wa akujita zosangasa timu ndapange support amaya chata ya mikire. Akukira shito tamantika. Kwa 5 bila kwa AFCON 2-0 kado sangalasa. Tukume umekoso akachita bwino akatenda kuti njira zambiri zomwe tingapange support tsika japatula ina masoso zinthu ina enafe tikozo yayi tiyapititsa kuma technical colleges enafe tikozo yayi sikwafusa kuti chomwe mafuna ndijani kwenkwe kuti mpira wakazamaliza zaone kuti phindu langa lomwe ndikatumikira ku dziko ndapindulako ishi chena mukagawa malo pakati apo gawani malo mukoza wagaira malata adagaira mu malo nthawi adagaira mu malo nthawi yake mukoza no wagaira malata kudaka manga ena mukoza wagaira malata ina mu Somalia ukhomera koma ndizosangala kuti sakasatambikire nditu so far so good azabwino kwabwino zikuyenda kwabwino Steve pakati apa kutira linkani ya speaker wa nyumba ya malamulo Nyekesera tisanapite kuma elections kapena kuti kuzisankho za speaker zimaveka kutana kuti pa list imene ijayo palinso akondwa Nankhumwa. Koma mmene anthu amasankha dzina la akondwa Nankhumwa sinalione. Dzina lapita kuti chichitika ndi chani kuti akondwa Nankhumwa ife timamva kuti ali pa list yoti akhale speaker koma sinalipeze pamene paja mmene timakasankha. Happens very zonendali. Politics. Mundale makhala maganiza. Mundale makhala kusewerana. Chabwino. Mundale makhala kujudulana. Anajudula Nankhumwa. Pandali maina atatu kwa mbili kumakamveka 4 lero. Pandala Samir Suleiman akondwani Nankhumwa ena akakuphalombe kata milioni akuphalombe. Yes. Ngatsakula kwitsa. Ndepandali la Peter Dimba ngata 4. So malamulo aku parliament awendesera nkhani ya chisankho cha speaker amanati maina asapitirire 4. Chabwino. Akhale 4. Asakhale 5 yayi. Maximum 4. Ndeba nali maina mamamveka katika timu sanafike tsikulo chabwino komano bodizi ni ndali akaona fa Nankhumwa sunga aphwekesi Nankhumwa anakalidwa for position Nankhumwa kuli MP eno mabwerera omwe amakondabe yes sure ndi azizawo oh yes sungane kuti ndi 4 sungane ndi 10 sungane 15 alipo nzosazwika koma amadziwa kwenda kunena kuti Nankhumwa ali ndi manambala yes nde mwina iwowa akakaima nawonso mpando umene akuzokateza mavoti akuzapeza kuti apeza mavoti akawa manambala ena mwina wakongeresi nkudutsa mwina Asamir Suleiman nkudutsa mwina ena nkudutsa so anapezeka kuti malire opereka ma nomination papers ndi wanikolokona sana chabwino oyamba kupereka na Asamir Suleiman clerk of parliament anachula nthawi yake chabwino kenako kunabwera Dimba kenako kunabwera so anthu awiri amene ate Eugene Sandramu komanso Vigaro anapereka ma nominations omalizira adalakondwa Nankhumwa kanga number 5 chabwino ndipo kuti malamulo amayenera kuti akhale 4 anasaka ndu 4 oyambirirapo wow awa ndi wapanga disqualify osakangani anthawi koma choyera anthu akwana so enawa awiriwa pamthaga vote sana zivotero iwo anapeza maziro iwo sana zivotero so iza kuti kula anthu eno mwana ona kunena kuti mukudziwa kuti uyuyu timujeje Messi awawa atakapereke tikwane 4 titere
ndekuti uyu amadziwa ziwa zizonendani chabwino chichiwa chija muno kuti awachidula nakhoma anajudulidwa mwantundotero osavi koma anavomereza chiki pamacheza ndo ayesira koma anatuluka I think isa mtabasi zinamwina zinakhumudwitsa so akoza kukhala kuti iwowo anali ndi confidence kunena kuti ndipo anthu 4 koma sanadziwe kuti upandu wa anthu ena kapena ndale zolikana ndale ndikukwetana ndale zolikana zogwetsana ndasewiradi ndale chifukwa iwo mwina mada ndipo zakapereka ndikamapita parliament ndikapereka nominations ndipo anthu kale 4 koma sadziwa kuti kubuyo maina enawo anthu zotamvera pomwe akili ku parliament amalengeza kuti pali anthu 4 pali anthu ena awiri isotero kwa nthawi sei kunalibe for wakhalidwa for position kwa nthawi itali masani ngoda za parliament awadziwa ala akakhala kuti akudziwa kunena kuti kuliso anthu ena anakapita mawawira 6 koma mawa akapereke anakapeza kona kada komano mukuti awachidula ana ndizo ndendani limene zaizera kuti dzina lawo la Nankhumwa anali wa number 5 the parliament sika natenga dzina la number 5 koma anthu awiri ena anapeza kuti loyo sanadzivotera pa Chingerezi kuti achoka from nowhere anakavotera situ zona anakavotera Dimba anakavotera Suleiman anakavotera Adani koma awiri enawo sanapeza lovoti naliyonse koma kunali kungofuna anthu enawo sitingana na kuti ni ndani anambisa zimenezo ndale zimene zasewera ndi ndani koma kuonera kuti pasewera ndale zomwe apululitsa Nankhumwa chinthuchi kuti asapezeka pikisana nawo chifukwa choti mwina amaopa kunena kuti akhoza kugawa mavoti akhoza peza kuti mavoti apeza wina iwo atengapo 20 mwina ikhali advantage ya wina so sitinganene kuti yapanga izi ndachipatira kuti umbulumeno tilibe koma tikungozowa kuti izo nzomwe zachitika ndi zimene zozo kunena kuti mena makapereka anthu 4 akwanakale anathama ngakale iwo akapereka mochedwa kwapululitsa mwantundotero kwajidula sikuti usipika ujati umongoona kuti umongochitika momuchi umambira patali kukumana ndi MP aja kukambirana nawo kupereka kanga chepe boza mpaka kampeni so kampeni uspika kampeni uspika ndithu kampeni uspika simakhasewe ma MP wonse apita ku parliament kampeni yanje umakhala kuyenda nawo anthu aja tapita ndimukandivotere fundo zanga izi ndi izi mwina mwaita na kudina mwina mwaita na kujani mwaita sinchita masewera ndithu kuti kampeni makhala liposito suti zimangochitika wa munthu asankhidwa abasa apita ku parliament zatheka zimenezo tikuzongosankha wina aliyense muzanga ime 2030 muzaone muzafuna speaker mukaona Steve maina a speaker maina alipo ndikunena onse pala Suleiman pala Musowa komanso pala Jolobala anthu amene wawa ndi ajaona kuti ine ndimaona ngati kuti mwina mwake mmene anali mu parliament amayankhula ndithu a Suleiman atulusidwapo nyumba mucha kangapo konse ndikaonanso Musowa ayankhulapo kwambiri ndikaonanso Jolobala ndo yankhula kuti parliament iyi yende bwanji ndikuona ngati anthuwa ngavokovoko mwina pa Chingerezi ndimo ndundotero parliament iyi yenda bwino koma anthameja nali ndaphungu koma nali aphungu akumbali yotsutsa mukaona mukatsatira parliament kuja anthu aja tikamanena kuti ndavoko amapanga voko chifukwa chani choyambirira amakhala kuti anena chani kuti mwina afike kuti sakumvana ndambali mwina ikwatulutsa ibe kawiri tiyambire mwina Suleiman ali chairman wa agriculture chabwino amakhala kuti mwina abweretsa nkhani yofunsa mafunso kuti feterezo munapezeka mwanyi mwagula kubuchara mwina chimanga njotani njala mwina mukaona amusowa kukamba nkhani yomwe zikukhuza anthu mwina mukaona Jolobala akufunsa mwina za mafunso okhuza nkhani ya ndege kuti kodi mwina kuchita kukange motani mwina mafunso ena chomwe chimachitika mukakhala kumbali yaboma muzoona parliament ikupitayi mukakhala kumbali yaboma mumateteza olo chinthucho mukuzowa kuti chichoka kucho bichona wamatha machikira kumbuyo mbe mwina akukamba nkhani za federezi aboma aja kuchita kunoko zoti iyoyo yatibaya amachita makani kumakuwa kumene kucha uyu akufuna mayankho therefore afuna mayankho uswena afuna kuteteza president wa boma lawo mahangati mwiphokoso kumuoneka ngati kuti wina wake amapanga phokoso chifukwa choti akufuna kuti apeze mayankho omwe amalawa kuti akufuna so mukakaona zosenzija za parliament mezi maendera mukapeza sukuti amangodzuka
ndikuyambisa phokoso ayi amadzuka kuti akufunsa zokhuza nkhani ya ulimi kapena chomwe chikuphinja Malawi kapena chake sichinachitike ndekumbali inayi ikufuna kuyikirana kumbuyo pamakhala pabwera phokoso therefore pabwera phokoso mwina akuona ngati kuyambisa phokoso uja no opposition iye uja atuluke so panopa ndi zosiyana chifukwa chakuti mpando wa uspika deputy speaker kapena wachiwiri kwa wachiwiri yes umakhala nokuti ukutsatira malamulo ndiwe tate wanthu onse yes pamene pajapano sukapanga suzachipani zako mukadabwa kunena kuti madishows amakupanga mwina soina ndo wapweteka chipani chawo akuthaso kutulutsa munthu wa chipani chawo amene watani sikoyamba kukhadi speaker wa chipani cholamula zimachitika chipani cholamula chikakhala phungu ambiri pena zimathapeza kuti chipani chanu chili mavoto oche chitapeochepa ambiri the opposition speaker tukhala opposition koma munthu uja tikugwira ntchito yake pali ma speaker amene hape agwira ntchito yawo bwino kwambiri pafupi wonse mwina mukamatikakandika za Chester Katsonga anagwira ntchito yabwino yosakondera yadongosolo pale Bolodwe Munyenyembe yes anagwira ntchito yawo bwino awada tisiyali pa speaker yes sanali wa chipani cholamulira ya koma anali wa UDF koma tamene yoyo nthawi ya malemu Bolodwe Munyenyembe nthawi mweno adapezeka kuti abingu aruka ku UDF abangachipani ya DPP the majority ya MP ambiri ndi ya UDF akaphalizana ndi MCP nthawi imwe kunavuta nkhani ya impeachment kwa mukaona mana apangira 100 anabezo kuti ndine wa UDF chifukwa chani chifukwa chemwe malamulo au speaker amauzira mene amakhalira akwena kupanga control chinthu chicha mukaona Louis Chimango anakhaso speaker wabwino mukaona chimunthu Banda akabwera pa Gordon Hala kunakabwera Clement Chiwaya kunabwera Aisha Adams kunabwera Eugene ndani Ancheka Chilenja akaso deputy speaker Adams akaso deputy speaker Amadali Tsoka Zombo Aspan MCP anakaposo deputy speaker so ndizinto zokuti anthu aja sokuti anthu ayembekezere kuti Suleiman zomwe amapanga parliament ndo lazikapanga pa speaker ayi ende anenaso okha kunena kuti mumawu aweti iwo ajanena kuti ayesesa kuti parliament ija ikhale yokomera onse chabwino sakhala satenga mbali pochita zinthu sakondera komaonesa kuti pakhale chilungamo chabwino mzomwe zimakhala chane speaker so tiyembekezere kuti zinthu ziyenda akauza malamulo ndi nyumba ya malamulo so amainaso kutsata malamulo amnyumbayo so amusowa apangaso chimozimozi amaijolobala apanga chimozimozi zimene zija amapanga ngatalu ukoko mene ukakhala MP poti makhala debate kumene kujosiyana kuti inu mukufuna chinthu cha Malawi chimveke koma ena sakuchifuna so kumene kuja kwakhala malonesesa kuti zimene zija zikatani zikaoneka so anthu amene amakhani nkhawa komanena kuti aya komano akakhala akapanga matempa akulakwitsa chabwino okay munthu ni munthu umapyantima komano amapangidwa trend bwino akauzidwa akuyenda kuti apange chotani chifukwa Yesu akakapya mtima ndoto nyumba komano ukadaba kuti somakupanga na sizomwe mayembekezera kudaba kuti akupanga hando nyumba ija bwino chifukwa cha kumalamulo mena manenera pano nditate so mukamakhala komati ayi akapanga zija I think ndekuti simukudziwa kuti ma standing orders komanso amatani amaenda bwanji komanso pachifukwa zimenezo zomakachita zimenezo zinali zotani zinali zotani amangodzuka ngobweresa chisokonezo ayi pamakhala kuti amafuna kuti Amalawi ayimirire koma anthu ena akukana koma pamveto pake aoneka uyipa ndi ndani ndiwo ndeso tiafunira zabwino zonse ndithu ndimene zayendera iwo speaker wa nyumba ya malamulo achiwiri awo komanso achiwiri oyamba mwapita Msowa achitatu munthu wamayi Esther Jolobala kuchokera ku Machinga mawa kwa boma la Machinga ndimene zimakhalira parliament 1 parliament 2 parliament 3 ndi udindo waukulu kwambiri speaker chifukwa chokuti umakhanga tingati chani president pamakhala president my salutations ga president kenako a first lady tikapita pa vice president ngatalipo faction abo mamene tikasapita pa second vice president ngatalipo timaza chulano speaker tikachula speaker timaza chulano chief justice so nudindo waukulu so amasewera parliament 1 mbendera petu wa police bamenepo kukabila muka ndikakuuza lero mwino malamulo ake menama
zimayendera takhala kuti lero tisafotokoze kuti zimayenda motani komano ndi udindo waukulu kwambiri alemekezeka ndithu moyo wasintha moyo undiperete tsogolola munthu amalidziwa ni mulungu palibe adalotapo tsiku lina kuti Suleiman amusowa anthu akamaona amusowa kuti akadzakhala akamaona Jolobala koma moyo ufake madzikhalirana bwino mawa lathu amalidziwa ni mulungu ndipo tiziopa amene ali wambuyo amene mulungu sanandalitse timuopa amatidalitsa kuposa mmene watidalitsira ife amene tili odalitsika pano chabwino mwayankhulatu bwino kwambiri ngati mulali muli pagome mulalirira gwere ngati musagula kupereka ndi mawano ino program yake ya gwede ukamba nkhani zosiyana zimati timweko madzi pang'ono tikabweranso paiko tili nazo nkhani pano zochuluka khalani pomwepo. Introducing Car Care Solutions, the home of exceptional vehicle care. Do you want to keep your vehicle looking outstanding? Car Care Solutions provides comprehensive care. Services include body polishing, UV protection, wax and polish application, paint correction, ceramic coating, as well as treatments for windscreens and leather interior. Exceptional care for exceptional vehicles. Contact Car Care Solutions today and ensure your vehicle meets the highest standard of care. Car Care Solutions, the home of exceptional vehicle care. Ndi program mukuonera tikulandirenso kumbali ina ya program imene taonanso kuti nkhani zosiyana pano pambanawe mu studio muno ndinaye mkulu amene amazukuta nkhani zosiyana Steve Kondo abanda Steve ndikulandirenso kachikena muno program ya gwedegwede kuyambira pamene tidavota chaka chino September 16 mpaka pano pamene tikunena kuti sopano takhala ndithu boma limene li mwezi wa number 2 uno pachitika ma appointments kumene kuti anthu kusankhidwa maudindo osiyana kuti ayendese boma limene cabinet patikunena kuti hayi yangotsala pang'ono kuti ikwanire kumano pali manong'onong'o kuyankhula kuti amwina amene kumasangidwa mu parliament mwina ndiyena ndi mwina timilandu pang'ono choncho mu cabinet maudindo osiyana kuphatikizanso mu cabinet kuti anthu ena mwina mwake akuoneka kuti ayi amene wabwanji mwina timilandu tina zikuyenda pa mtundu otani ma appointments pano pamalawi pano litachoka boma la DPP chaka cha 2020 tinaona akuluakulu ambiri chipani cha DPP akuluakulu achipani cha DPP kumangidwa pa milandu yosiyana yoganiziridwa milandu yomwe ikupitirirabe ku khoti sopano amene amalamula kuti munthu uyu ngolakwa ndi akhoti koma anthu ndoganiziridwa so kakhala ndoganiziridwa sikuti malamulo a dziko amakukaniza kuti sungakhale pa udindo wina uliwonse ukakhala kuti ndiwe oganiziridwa chabwino asura amakukaniza kuti sungagwire ntchito ina iliyonse ukapoka khotiro litakhala kuti lakupeza olakwa kuti lakupeza olakwa munjira yosiyana kuti ulipira fine kaya upita ku ndende kaya usazalakwenso mulandu ngati omwewu kwa zaka zingapo kapena wawina pamakhala zinthu zosiyana so chipani cha DPP pamene chabwera anthu ena amene asankhidwa mwina maunduna maudindo ena mukulankhula kwa anthu ena mukuona kwa anthu ena akuti ndi anthu omwe mwina ali ndi milandu yosiyana yonena kuti sinathe idakali ku khoti ndena akunena kuti zimene zamuthalika akulakwitsa kuti kutenga mwina anthu omwe ali oganiziridwa kuwapatsa maudindo milandu yawo sinathe koma awapatsa maudindo komano ndamenda kamba kale kunena kuti limapeza umunthu olakwa ndi khoti mwina munthu alika pokhaso nawso professor flow zonsezo azilingalira aziona koma pakuti mwina anthu ndosatani ndosalakwa sanapeze kolakwa mwina funso nkumafunsano kumanena kuti kodi mwina pamene ali maudindo amenewo milandu yawo ipitirira kapena sipitirira ifunso loti tizipangano debate
pepo kodi ngati sipitirira chifukwa chani kodi ikhala iyende motani yofoza bagajani chimejo mwina chomweno chingapange debate ngachipitirira tifune tisafune appointment ya ndali amampatsa munthu amene olukhulupirika kuchipani amene wathandiza kuchipani inuyo mudakhala kuti sino a DPP sino akongeresi kandi inophunzira chotani sikuti angongonyamuka kukudza kusankha paudindo sizimachitika so anthu aganiziridwawo akuleredwawo koma ngati akuoneka kuti kuchipani ndi anthu okhulupirika komanso ndi othandiza ndi chifukwa chakayika patipo othandiza kuchipaniwo yes a political appointment ina iliyonse kuphunzira kwako kumangokhala kwachiwiri koma kawiri advantage akamakamba kuti chipani chathuchi ni system simupanga ni munthu wadera sizimachitika makhala kuti system mumatenga munthu amene alokhulupirika ndikukamusiya pamene pajapapo lingaliranso maphunziro ake kuti ndiotani koma choyambirira amayang'ana kukhulupirika kwa munthu kuchipani komanso kutumikira kwake ndi kuthandiza kwake kwa chipani kenako maphunziro ake nkumayang'ana ndi chifukwa chake anthu ena mmanati wakuti sanapite ku sukulu koma pasadindo wakuti amayang'ana kukhulupirika kwake chifukwa president kapena kundale mumazizungulisa ndi anthu amene atakutumikireni amene mukwaziwa amene atapange inu zimene mukufuna chifukwa ke imachedwa kuti system so polingalira kuti anthu okoti sili na apeze olapa sili kuyikira munthu kumbuyo koma tikunena zamene malamulo amayenera ali ndi ufulu komano iwowo akuyenera kugwira ntchito modzipereka kuti aonetse kuti akutumikiradi amalawi komanso mtsogoleriyo achenjeze mmene akuchenjezera kuti ndikakupeza ndikupanga zinthu zolakwika ndikuchotsani komanso akunena kuti mina auze amalawi kunena kuti pamene ngakhale ali otereta apatsa maudindo koma milandu yawo izipitirira pangana khoti poti ndoloyo apaloka lizapereke chani lizapereke chigamuzo komano chomwe muziziwa tifune tisafune maudindo chipani china chilichonse cholamulira chikamampatsa munthu udindo kaya ndi CEO wakuti kaya ndi uchani wakuti kaya ndi amayang'ana kutumikira kwa iyeyo kukhulupirika kwa kuchipani kuti akwaniritse zofuna zawo so mundali za ku Africa sutenga munthu wadera mpovuta mwina mabodi mutu amaparastatos chifomena kuti cheyayo akhale wanu mukhale ena wakhoza kukhala enawo ndi ndale za ku Africa ndi zimene zonse komano wati tiziziwa kunena kuti kundale timayamba kuyang'ana za ku Africa kuno kuti kodi uyu anatithandiza motani ndochikonda bwanji chipani atithandiza motani maphunziro ake ndotani watu uyu so ndi debate yomwe anthu abweretsa yabwino kwambiri mwine yomwe tingamakambirane kunena kuti kodi mene zaterema milandu yawo ipitirira kapena sipitirira koma anthu aja siolakwa pokapoka khoti lizapeze kuti ndilotani ndilolakwa ndolakwa ndiyeno foti solakwa ndongoganizidwa pakati pano ogwira ntchito ina iliyonse chimodzimodzi ife pamoyo wathu taganiziridwapo komanso tapezedwapo anthu alipo ambiri mabanja makugwira anthu kusachita zinthu zabwino koma adakukhulukirani ndipo mudanena kuti ndasintha ndikusinthani mukuyankhafunso kwenda kufunsani ndikuyankha chifukwa chokuti amalawi timayang'ana chitsotso cha m'maso mwanzako koma kuyiwala kuti ine ndidamtengo chilimo anambatagwida kuchigololo sinikupanga encourage kunena kuti pamene pachitika zotere ndikuti anthu amene asidwa no komano ndi anthu owaganizira aliyense amaganizira sanalakwe pano kufufuzidwa kuganizidwa kuti ndiwe olakwa limapeza olakwa ndi khoti koma malamulo sanena kuti munthu amene akuganizidwa ndi kuti sangapange business sangakhale body chair sangakhale wakuti komano angotipanga shoti anthuwo paokha agwire ntchito modzipereka amene akuganizidwawo omwe anthu akambirana nawo agwire ntchito modzipereka motumikira Malawi komanso boma litsimikizire kuti ngakhale anthu ali pa maudindo awa milanduyo izi yende bwanji komanso sipakhala influence ina yonse yokuti mwina anthu azikhala akukayikira
makhala amene ndikamachitika ndichomwe tingapemphe ndicho chimene nanga si kusankha kundakamba kale akusankha mwina chifukwa chakuti anthu ndozipereka kuchipani anathandiza kuchipani nimene ndale zimakhalira ndale mumasankha anthu omwe alokhulupirika komanso ndale ndi investment anthu apanga invest zinthu zawo motani kuchipani zimenezo sitingakane ndale za ku Africa komanso ndale za ku Malawi wina akasangapereke ndalama zace kuchipani ndikumusiya ndikukasankha Steve Rwanda ambassador pereke ndende zidachitika kuboma lalala kale anthu athandiza chipani akukatenga anthu anthu akubacha ndikuwayika kuchifupi nawo zimayamba mabokoso umene uyokoka na so DPP imaganizira mafuta soja zache maona chabwino nenkhabi ndimene ilili chomaka kwankhula ndicho mina ndiyakhe mantolo ino basi modi yako koma palibe olakwa kwabe khoti dampeza olakwa aliyese ndoganizira akuzongera chito koma ndi ufulu kuphika chitenelewa komanso chipani chimasankha anthu amene alokhulupirika akamanena kuti DPP is a system chifukwa choti amatenga anthu amene alokhulupirika nkwasiya maudito akatumikire kumeneko kwawoko azikagwira ntchito sumatenga munthu adera nde zidzakhala ngati dzakongeresi zija adasiya anthu ena kongeresi ndikukatenga anthu akutchani mapeto ake ndizi kugwa sinachitikazi mistakes chabwino idali panipo yoyambirira pati anthu amathandiza achina chilima kwaponya kumbali achina jihana nthawi imeneyo achina katsonga achina ndanaja amwene fumbo achina kwaponyaponya uko mukamatengera anthu amene akuzogwira ntchito yabwino chipani momwemo ena mwathandiza nkuwaponyawo hapizi ni ndale chabwino anthu amapanga ndale amakhala atenga chuma chawo atenga nzeru zawo investment ndeno mukasiye mukabwese muthu ndale sawa kutidziwa kwangu ntenga mati uchalichi umponya pamenewo ndi akubanja kuzizungulitsa tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu